Ayan na sila. Bumangga na tayo sa Kiro. Ayan na sila mama. Si papa. Yung patera. Ayaw paawat eh. Ayaw kong bigyan pagkakataon eh. Abunay. Kita mate. Mate. O papa naman. Diyan naman. Ako na si papa naman dyan, Max. Kiro, papa naman dyan. Papa, aku. Ah, dami. Degin na yun. Kure, ano. Kure, what? Tauriro. Yung dalawa, hindi yung dalawa, oh. Ha? Oh, hindi yung dalawa, yun, oh. Grabe sila, oh. Ito naman isa, gampatiro, oh. Alalala. Nak! Sakiro! Nanti ko rin! Sakiro! Kusta, Sakiro? Oh. Ura. Omite? Uy. Oh, ura. Masuk ko? Iya, muna Sakiro. Yamite! Yan sila mama, oh. Oh, sila mama, oh. Oh, sugoy na. Oh.